Аԥсни Ареспублика Сербскаи рҭоурыхқәа иахьеиқәҿырҭуа ыҟоуп, дара рмилаҭгьы ирхыргахьоу маҷӡам. Убри азоуп Рауль Ҳаџьымба изазгәеиҭаз, ахәаахәҭра-ааглыхратә палатақәа русеицура Аԥсны аиҳабырагьы рхы аладырхәырц ахәҭоуп ҳәа. Надеюсь, те отношения, которые сегодня закладываются, будут получать дальнейшее развитие. Найдём общий язык и будем сотрудничать по многим направлениям жизнедеятельности наших государств. И хотелось бы, чтобы и в эти процессы подключались бы и представители наших властных структур, которые должны активно работать. Аиԥылараҿы иҟан Аԥсны ахәаахәҭра-ааглыхратә палата аиҳабы Геннади Гәагәлиа, Ареспублика Сербскаиа ахәаахәҭреи атуризми рминистр ихаҭыԥуаҩ, ахәаахәҭра-ааглыхратә палата ахада ихаҭыԥуаҩ, аусҭкылаҩцәа, анхамҩа дуқәеи анаплакқәеи рнапхгаҩцәа. Дара Аԥсны Ахада изеиҭарҳәеит аекономикатә еимадарақәа рырҿиара аус аҟны лшарақәас ирымоу, ҩ-республикак русеицура ԥхьаҟатәи аԥеиԥш ишахәаԥшуа. Иҭабуп ҳәа иарҳәеит Аԥсны Ахада иахьидикылаз азы. Аиԥылара ахыркәшамҭазы агәаларшәагатә ҳамҭақәа еимырдеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.